Nang nupa koinariba. Ngasaidagi maglamba nupidu, nupa magi hairakliba wahayduda mamit managa lauthokre. Luching henbasu, mana haidokriba wahayduda amuksu ikairi, matang chadana hangluriba wahangduda. Luching henba, ikai khangba oina, isaw oina lang silai. Oy, kaino nang na namit na naga lauthoga yenga iduna. Hen layma, marega tali daw na. Yengde, nangonda. Luching hen basu, hen laymagi manakda sangshilakduna, asing bay yengdabrane. Hen laymasu yengde haibagom, makokto phat nomlami. Luching hen basu, hen laymagi matawduda, nokpetaw na, magi makudut hanggaduna, nupidugi makokta, tapna nanthabiduna, nokpetaw silamduna, rumdagi amuk yamtuna thokirami. Tarang ichachatle, nupidudi, nupa magi ingawngawbo matawduda. Hen laymasu, mathanda majinna solai. Kaino, masigi maisukpa nupasina tawramisina, aingondaga nokpet kataw silamadana. Maise, ay amuk pami chala. Amuk sumakokdu, pet ahayduna. Nate, madu khanba yade. Madi aingondasu, adum chaybani. Aduga mahakti ngasina amuk su harauba nungsiba mata utlasu haying na kari oirakani haiba tamba ngamde. Nong mana harauba nungsiba mata utuna nupi mahaki thamoy bu pelhali amuk su kaphali nupi mabu maduna khanfam thokpani nupi ma na khalli bado. Somda luching hen basu nokmi tawna roomdudagi thoklai murum sonduna. Kaino ba aina ngasi tawrisibo ai faw gyan tasilaktre. Amuk sumit mangda urai mahaki makunmakna henlay magi makokta nungsina nanthabirubado. Luching hen basu masado gyan men tajadana mamuk urai sina kay wakalda. Mama saphaw khangjade mana ngasi tawribadu karino haibadu. Tanjaduda magi wakhaldu thugaibu oina kol tawrakpagi ring laklami. Luching hen basu sordo haife changno hondokduna lakliba koldu kanagino haiduna yenglami. Tawrakliba koldu unknown number amani. Number tu save tawdabaduda ngaihakti khanjanarami. Paisira pairosira haiduna. Tawrakliba koldu athubagi oiramadi paidaba nungaite haiduna koldu paikhatlami. Koldu hek paibaga nupi amagi khonjalda hairai. Hello, Luching natro? Luching hen basu nupidugi makoldu mana hana takraba makol oibana mahaksu kanano khangningna. Hello, kanano? Ai hen thoine Luching. Luching hen baharawna karomdagi lakpa wakhalno khanghauda hangdoki mana khangninglibado. Henthoi, nang jangabo phonaribra? Makadai dale haige. Ai mage yang wari sananingi. Henthoi nungaitana. Luching, ai sukhangdi jan kadai dale haiba. Mahakna khanjarubani. Henthoi na magi jangi laifam khanglamgane haiduna. Mahakna khalamliba asaduga. Henthoi na hairakliduga sagatjaramba pumnamak aremba tarami. Luching hen basu nungaitana. Oh, haiba paukhum sikha khumlami. Henthoi nokmi. Midi pau yam taiko. Luching hen basu ngakna. Kaibo. Luhongi haiba pau taida. Ai khoidaga pau amta hairaktene. Saunu kai henthoi. Aisu kana so haiba ngam hodre. Hatu pawungna silakbana. Saudi. Ada aisu muktameko. Nongba punche unadaba sukuri. Oi, yayi. Makhoi anisu koldu thamnarami. Mahakna tungda haifet onthoklubada. Hen laymana mangonda munna yengduna kainom haininge haibadu khalami. Madu khangbana Luching hen basu hen laymada hanna phaw yengdabida hairi. Kai haininge? Hainingba wado yam thuna hairo. Ngasai dangni
nokmi mangonda nuksiba mata utlambado hojik oiramliba maithonggi expression duga yamna khetnarambaduda kibasu phaure henlei matapna kina hairei sir chak thiaure pabungsu sir bungai duna lehaure luching hen bamong hadana yare nang chatlamu henlei masu ithak takhatna hoi tapna kitchen room da laklami mamau changlakpadu ubada nonglen chu mamau do onchin duna hairei cha thoi badula o hairamabo henlei matapna oi pabong airame haibaga tawbaga luching hen basu changaktuna mane hek phamba chair da phamthabaga mapana machada yengduna hairei thoiba chak to ga pabong ga wa khara khanasi luching hen bai tantanna ahoi mapa macha ani do chak chaminarami makhoi ani su sak tokladuna living room da lairiba sofa duda phamina duna wa tanarami nonglena pabung na handak lakliba date 17 chida function do silage khali luching hen badi mapabung na haiba khudingmak hoi da khumlami ma hauji kanagasu wari sananing ba phauramde nonglen amuk su makhatari aduri pabung su wari patharu rage hoi pau nonglen chu phamlambadagi haugatuna thokirami luching hen badi adu mafam duna leiri hauzik magi wakhalda hen lei magi wakhal mangonda changlamde ma hauzik magi thawaini khanjariba sanba amukta oirasu unage khalami hen lei masu thabak loiraba matungda mahak su magi rumda changaklami mana changakpada luching hen balairam dabaduda momonok jai ma luching hen babu unaning maphaude magi wakhalda hojik khalibasi enchanga amukta warisanaba phanglade haibagi wakhalda leire pungshu thengjilakpana ngasaidagi phamduna leiriba luching hen basu changaklami mahakna changlakpada hen lei mata hanna phau yengludri phamungda kakhatuna hiptharami wakhal singdu pathabe yadabana animak tumsin bapa ngamlamde animak wakhal amamamda loina leinabana room tuda punna leminariba anidu hanna phau yengnaramde asumna sumhaukibana numitu sahaukibana mathangi numit haidu oirami ngarang ahing phana tumadrasu nganna hogatkibana hanagi matamduda hen leimadu mikap thoklaklami mamitu uirum tawduna nakanda leiriba magi phone du makhut machaduna lamduna pung kaya tarage haiduna yenglami pung manga khara helambaduda tumsin bayara roi haiduna hogatlami mana hogalakpada yahongan birinana imungi thabai khang loisinduna leirami rinasu hen lei ma hogalakpadu ubada nokphetawna thoi nene thabak loisilage nangsu iru maitha jaruro haiba pakhumsi ka khumlamduna imungda changkherami rinasu sangkhribe hen lei mada nungsini yengduna ngaiak lei amuksu ningsinglai haukraba thaudok khara rina magi mapuroi balai khidraba matungda thabak suningai leiraktabana machanupi bu school tamhanba ngamkhide mahaki mapuroi bana leiringai matamda mafam sida driver oituna leirakpani mapuroi bana khanghaudana rakpana ingkhol machet yonduna mapuroi babu layengki haibagi wa khaktani mahaki mapuroi badi kanba ngamkhide nongma ikhang khanghaudana nonglen laptuna makoigi awat apada mateng pangbiki aduga mahaki machanupi gasu makoida la ohaiduna leihankibani mana lakpa matamda nonglen gi nupi si jasu leiramki si jasu yamna harauki rina hoi lakpa matamda manau pigam nasu luna chana tawbikibani matam khara leiraga si jasu machanupa ama pokchakibani machana chahi ani muksurakpa matamni siza thabak chatna bahaiduna loishili nakandasu rina leptuna leiri
Sija nokmi tawna Rina aishu thabakse yengsinaba kuire ngai haktang chathoklukhige noi sarsu makok ngauramani mathanta na hotnabada ahoi madam Sija phamungda nokmi tawduna sanapatu paiduna sanaduna leiriba machanupagi manakda sangshinduna machabu pamkhali machadu pamna Rinada muk onchilai Rina nang thoibaga leiminaramo thoibase mangau yam theidawri nangna khara yengsilamu makhutchu lengbana ngakpani nangna khara senabiramo Rina nok phetawna hoi madam Sijasu machadu nuksina makokta chupirami aduga angangdu Rinada pirai Rinasu angangdu lakna duna pamli angangdu sunokli lakna baduda Sija nokmi tawna thoiba adudi mamasu saleko nini ke phajana layo babai macha thoiba Sijasu machada aroiba oina nuksini yengamduna chatlake hairamduna chatkibani mahakna chatlake haiba wahaidu punchigi oina chatlake khanbaira numittu maktadani Sijana tongliba karadu accident tawduna hospital da pukhatba nangdana leitra haiba paw takibani pawdu tabada Rina yamna thamoi sokna kapkibani madam nangna cha thoibase kanada sinaramagi madam ngasai thoibada mama chatlage hairambado nangdi punchigi oina chatlage khalabra madam nang halakhu madam kapkibani numituda thamoi sokna yamna pendana numitudagi hauna luching hen maburinana machadagi suhena luna tawkhibani machanupinasu luching hen babu magi pokminaba mawpagam khankibani mahagi wakhaldo thugairagi matagam ayung nganta hogatuna walking chatluraga halakpa nonglena Rina na manglaga leibaduda ngakna kaidawrage khanduna hairai Rina nang manasaga ngamdrabo kaidawba yawrage Rina sugyan taraktuna nokmi tawba maithonga loinana hairai kaim tawdiye sir o ado aikhoi thoiba hogatkrabo hogatri male thoklakpa ude nonglenchu ngangboi seiboi hairai madu ngangdu yahu thengmankrene khara ngana hogaladi masadu phagadabani sir thoibase amagi sukoi chen bada wajarabani aduna su oiramgani oini jumi madu rasu yahaudo khara ngana hogaladi phaidana jumi sarna hairisisu nonglenchu makatana khumlamdana imungda changkhirami Rina su makatana leisingdu ising chairi somda su luching henbadu mikapudi thoklabani adubu masadu itan tanduna ngayhak dupsinduna leibani mahakna hogalakpaga nungsani yakna sarambaduda masadu itan tharabra ayushida mood of ioi oina leire tanjasu ikai kaina hen leimasu mahaki manakta sangshilakduna hairai pabungna lao hayobani sakka glaptawna hairakpa wahaini hen leimagi wahaiduda luching hen bangasidi nupiduda hanna pau yenglamdana romdagi thokhirami hen leimasu thokriba nupaduda sukduna yengduna leihaure ngasina mo wangangkhidre Maisukpa sing living room gi sofa da nonglen chuphamduna macha lakpa ngaiduna leiri macha nupa lakpa ubada nonglena hairai thoiba nangbu thengmankrene nasadu phararoi khara ngana hogalune luching hen basu yamna hainingdana khumlai nonglen cho handakti machada yengduna babung sendakti restaurant setpa ngamdre adu nangna khara yengsilo yengshinda basu kuire amuk su makha tari nang so handakti thabak chatpa kaya ude nangna adumna tawrabadi business da sontharakani maduna sana khango
Haiba wahai se khakna magidi isam samba wahai oikre. Nonglena Thoiba nang gyan taw ko hojikti nang na loini yengsilladabani. Pabungsu chak toga ngayak homda yaurukhige chatabasu koire. Ahoi pabung adudi nachamu hogacharage. Ahoi hoi. Luching hen basu tapna hogatuna magi room na changak ami. Mahak na changlakpaga hekma pa chanarure. Kol lakpagiring aduga. Kol du kanagino haiduni yenglammi. Hen thoi oirambaduda phone du paikhatlami. Hen thoi na wahai dringhaida luching hen bana haidai. Kai lerage. Hen thoi na maram leitradi kol tawruk yadabra. Aikhoi somsar sha. Iyai maram ama leiramgadaba manba. Laiye horen amta unase aduga maram pumba hairage. Adude isu thame ko. Wakhaldu yamna charangnarami. Mana haiga hairiba wadu kari wa oiramgani khanbada. Gari ki katana asum chatpana pung ani khara helakpa adwaida hen thoi mabani haina khibaki matung inna park amada unarami. Luching hen bana hen thoi nang na haini haibado hairo kai wano. Hen thoi luching hen bada nungai tani yengduna. Luching nang Janna yamna nungsibani.